Nyamara wake ndiyema uja kuti freedom fighter and activist Cliff Chinyama. Yeyo ndithu wangoti remember this guys. Chifukwa ma statement awiri akuoneka kuti akusutsana asemphana. Statement yoyamba akuti ndikadzapanda kusintha zinthu mmene tima the way we run things ndekuti nzachita design. Statement ina sopano zinthu zasintha padusa zakafolo akuti yayi mpamene mukuti yayi ineyo nakuwuzani kuti zaka 5 izi zitikha tidusa mikwingwirima mmenyama. Anyway zambiri zili mkatimo tione kuti zili bwanji. Guys, thank you so much. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. Friend, resign now. With immediate effect, resign now. Zaka zinayi zapitazi pa 6 July chaka cha 2020 tsiku lomwe ndapatsidwa mphamvu zolamulira dziko lino, ndapatsa Malawi uthenga omwe nkutheka kuti mwina ambiri a inu mwayiwala. Uthenga omwe ndapereka unali woti mzaka zisanu zoyamba za ulamuliro wanga mukhala ululu waukulu mdziko muno chifukwa cha zithupsa zamafinya zomwe tikhale tikuphulitsa ndi kutsuka mdziko muno pokonza zoyipa za nkhaninkhani zomwe maboma ena mbuyo omwe adazilekelera kwa nthawi yayitali. Izi zinanena kumayambiriro kwenikweni kotenga boma chifukwa nadziwa kuti ngati ine nditagwire ntchito yokoza zinthu zomwe zinawonongeka mdziko muno moona mtima, ndiye kuti Amalawi ayenera akonzeke ndi kulola kuti mzaka zisanu zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tiwongola mafupa opotoka. Ndiye chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Amalawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda poona kuti ndikanadzichithudzula umaopa kuti nkachithudzula anthu azinitukwana, chifukwa ni udziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Amalawi adzasimba lokoma. Tifuna tiakumbuse a president achakwera chinthu chimodzi ndi chipani chawo cha MCP. Mpando wa munthu wa ndale ndi mpando wa Malawi. Mpando wa munthu wa ndale ndi mpando wa Malawi. Amatha kuwika mpando kapena sukutani kuutenga. Zomanena kuti munthu amene akufuna akulankhula, amene akumveka mawu azithana naye kuzera kummanga ndi ndale zopusa, ndi ndale za uchisiru zomwe zikugwiritsidwa ntchito ndi a president achakwera ndi chipani chawo cha MCP. Kuti ma advisor amene amatha kuwapanga advise a president ndi zisiru. Mwa anthu amene mwamanga achawo sitinaonepo milandu yomwe dziko kapena boma lomwe limapanga kuganiza kuti wina acha kulankhula kwambiri kummanga ndi kupambana kapena ndi kuwina mulandu zinthu zosatheka. Zimenezo zimangochitisa kuti anthu omwe kuatchukisa mukanakhala kumene koko mukambirana zinthu za nzeru mukanatha kwawo kuona nokha kuti kuamanga anthu awawa pa nthawi iyi. Anthu wina aliyense atha kungoziwa kuna kuti akupanga izi chifukwa iyani kuti cha campaign.
mukupanga zimenezo zifukwa cha kampeni andi milandu ijayo palibe zokuti itha mtunda just tikungofuna kumangopitiriza kakhalidwe kanu nkongokusakaza chuma cha ndani kuti cha Malawi mafuta a Malawi amene akusowa muzikakhala mukunyamula anthu amene achawo mkhala mumakapasa ma magistrate ma allowance nkhani zake zopusa ngati zimene zopepera kungofuna kulowesa dziko la Malawi pansi ndi zinthu zopanda pake nokhalonga muri mwini mapulani ofuna kuthana ni ma activists ndifuna tikuwuzeni abwana ndi boma lanu la MCP mwa ma activists amene mufuna kuthana nawo ine mundisiye pambali tsiku lozatengedwa ine ndi tsiku lomwe kuzachitike zinthu zochuluka kwambiri andi ineyo kuzanditenga kundilowesa mu selo ndi zinthu zotheka kwambiri koma zonena kuti zosatira zonditenga ineyo kwandika mu selo simuzakwanisa kuzimalizisa ineyo mukazanditenga kuyika mu selo mzazi wetu ulendo ukhala omwewo wakundende chifukwa kwansi kungozandipasa mpata bero kundipasa ineyo ndikutuluka pa bero auti afuna ndikuwuzeni 2025 uyu pazachitika zinthu zambiri 2025 pazachitika zinthu zachani kuti ine mwina njira yongofuna kuthana nani ndi yakuseri yomwe ichi komanso yakuseri ijayo china chakenso chizataniso kuti chizachitikaso ine somuuza polisi kukhala njenjenje nkhani zake ziti ine somuuza kuti khoti njenjenje nkhani zake ziti abwana muziopseza ma activists amene mumatha kuwaona kuti awawa akuonekana ndi mantha andi ine ndinali nayo nthawi yonena kuti ndizijambula chani kuti ma audio kumazibisa ine ndinali nayo nthawi kumajambula ma audio mwina nkukakhala ka kumpoto ndinali nayo kujambula ma audio mukakhala kumwera koma ine ndimakhala chigawo cha pakati pano chifukwa ine ndimaziwa kuti Malawi unoyo palibe Malawi unoyo ndi mmodzi Malawi unoyo ndi mmodzi nsanje tuchitipa ndi Malawi palibe mbali iyi anganene kuti iyi mbali iyi ndi yawakuti wakuti dziko la Malawi kuganiza kumene kumakhala kotani kodi kopusa kumaona ngati kuti chigawo cha pakati ndi chigawo chandani kodi cha Lazarus Chakwera no chigawo cha pakati ndi chigawo cha MCP ayi kumene koko ndi chifukwa tikulephera kuyendesa chani kuti kuyendesa dziko lino chifukwa chogawana chani kuti zigawo koma nkhati ineyo ndimazindikira kuti dziko la Malawi ndi limodzi tonse ndife ndani kuti ndife amalawi national ID yatu palibe ona kuti national ID ya chigawo cha pakati palibe iyi national ID iyi ndi ya chigawo cha kumwera national ID imathindidwa imodzi yoyimira ndani yoyimira Malawi ndicho kanena kuti chigawo cha pakati ndisakakhale ayi chigawo cha kumwera ndi wina asapiteko chigawo cha kumpoto wina asapiteko chabwera ndi chani ndiye ndale zopusazo chifukwa inuyo andale amene mmayambisa zinthu zotani kuti zopusa ndiye chizolowezi chana nkholowa muzoti chinadulisa chani kuti chinadulisa mbarata enafe zizaoneka nthawi enafe zizaoneka chani kuti zizaoneka nthawi chifukwa mwaova inechi nsisi ya MCP ndimachidziwa kwambiri ndipo ndimasakasaka sokuti muzandirani kuti muzandigwire ine ndikuziwa kuti 2025 paka natitani kuti tifika muchoka mboma ine musanandani kuti musanandipange china chilichonse zimenezo ine ndikuziziwa wina aliyense amazikhulupirira yekha inu yonse mukuzikhulupirira kuti mutabwera kwa ine malingana ndi mphamvu zomwe mwinazo mutha kuthana nayo ndi mmenenso iniwo mukuzikhulupirira komanso mwa inenso ndi mmenenso ndikuzikhulupirira ndikuziwa kuti ine 2025 ndifika popanda chinthu china chimwe chinganditani kuti chingandichitikire pazifukwa zoona kuti ine ndine Malawi andi ine sindingachite mantha nthawi yofuna kuti inuyo muyanjane ndi Amalawi munali nayo koma zakukanikani china chilichonse pano pachatani kuti chavuta mwapanga imfa zingati create mwakonza imfa zingati kupha anthu 9 nanga ena amene mwapha inuyo mwakuseli ndi anthu angati
pompano mukumapanga zinthu zomakhala ngati kuti muzitha kuatani kodi kuwapezerapo anthu zifukwa. Munapanga imfa ya Mavuto Chimwaza ku Blantyre kuyamba kunena kuti DPP ndi yomwe yapanga zimene zichazo. Alichwe pomwe munapanga ndani kodi munapanga tinu ya MCP. Amalawi zimene zozakulani kodi akuona. Chifukwa nkhati pali boma lomwe limapanga za nkhanza zolimbana ndi kupha ndi boma la MCP. Kuchokera pachiyambi boma la MCP ndilachani kodi ndilamagazi tikubwerezanso ndilachani kodi ndilamagazi. Njira zawo zimafuna iwo ndiona kuti munthu akangosemphana naye amutani kodi amuphe. Koma zimene zonziko munomwe sizirani kodi sizichitika. 2025 uno amene acha 2024 anali Materazi. Anthu sonawo pano pa zomwe mukupangazo adani kodi akwanisa kupanga. Anthu afika potopa dziko linolo. Ndipo anthu amanga chimozi dziko linolo kuthana ndi boma la yani kodi la MCP nkhani mukupirira mchitidwe wopusa umene amanga anthu kuti akhale yani kodi akhale chete popanda zifukwa kungofuna kusakaza misokho ya Malawi. Anthu amene mwamangawo ali ndi zifukwa za yani. Milandu yomwe mwayipeza panopo. Richard Chimwendo Banda muli ndi zofoka. Mukamapanga muli ndi zofoka. Moses Kunkuyi muli ndi zofoka. Mukamapanga muzizo kuti munthu wina aliyense amakhala ndi chofoka chake chimozi. Chomwe ndani wake amathaso kulowera chofoka chiticho kodi chimenecho. Ndiye tikamapanga zinthu dziko lino tikaleni tikumana tipange zisankho zachani kodi za mtendere. Oluza adani kodi aluze, owina adani kodi awine. Osagwirisira ntchito mphamvu. Osamagwirisira ntchito ma immunity ya president kupanga against munthu wina aliyense. Mulimonera kuti mpando umene umugwirise ntchito kutani kodi kuteteza dziko lanu, kuteteza Amalawi. Mpando umene munayikidwapo kuti muteteze Amalawi musamalire ndani kodi Amalawi. Noti muwapangire nkhanza ndani kodi Amalawi. Nthawi yomwe mmalo eno pa mpando 4 years kunali kuchapa mbiri yoyipa yonyasa yomwe inkachitika njani kodi ndi MCP mbuyomo. Koma apa mwabwera kuzayinjezera mbiri yonyasa koma tifuna tikusimikizireni MCP ikazapita panopa. Olo iniyonso muntima wanu mukudziwa kuti kungochoka mboma sizabwereranso pakana kale. Chifukwa anthu anayamba anayesa apa 4 years inali yoyesa koma taona ndi pa 4 years zomwe yapanga MCP. Sindikukhulupirira kuti Nyamata, sindikukhulupirira kuti Nzimayi, sindikukhulupirira kuti Nzibambo angakhalenso ndi maganizo onena kuti MCP ibwerere mboma pa zinthu zomwe zachitika pachani kuti pa 4 years iyi. Kulira komwe kwalira anthu pa 4 years iyi. Andichikulimbisani iniyo mtima ndi chani. Ndiye pano mwaona kuti zimene zozo njira zofuna kuti kupangira anthu zinthu zabwino mwalephera. Ndiye mwaona kuti njira yomwe mungathe kukwanisa ndi waopseza Amalawi kuti akuvotereni mantha. Voti sitimavotera mantha. Voti timavotera mfundo za munthu ndi zomwe watichitira mbuyomu. Mwaiki ineyo ngati Cliff Chinyama pa ma target yanu ya ma activists amene mufuna kuthana nawo ineyo mundisamale. Ine ndekha ndiye munditani kodi mundisamale. Ani ineyo so sindingachoke chigawo cha pakati chifukwa ine ndili ku Malawi. Kwathu sindingachoke kuthawa chipani. Sindingachoke kuthawa chipani zinthu zosatani kodi zosatheka. Chifukwa kuti naye kuti ndiyambe kuthawa pano pamene ndikuthawa chipani. Sindi kuthawa dziko. Ndiye chipani ina chisi chingandiletse kuti ineyo ndilankhule chinthu chomwe ndikuchiona kuti ndi cholakwika. Ngati ndikulankhula ndikuchiona chinthu cholakwika ndilankhula. Kati pali mlandu wa cyber crime. Ndiye apolisi anditana ndikayankhe milandu imeneyo. Wanoti kuti kungonditenga from nowhere kamene kundiopseza kaenda koma ndiyimbira mafoni koma ndilowera mu inbox kundiopseza kuti ine ndingasiya ndi zinthu zosatani zosateka. Ndipo ndikubwereza kuti ineyo pakana 2025 palibe munthu amene angandichite chinechi chonse. Ndipo akazayelekeza kundipanga chinthu chinechi chonse inenso ndine mbali zinaso zomwe ndingathe kukwanisa. Like, share, Malawian Cameras, subscribe.